Amen. Ej maroñ ke jutak im bōk laḷ ko ṃaḷoeḷap im kōpeḷḷọk ijin kōn jar. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe jen nōbar King of King, en ba amen. Hallelujah. Come on, jen jar, jen lōñ ṃaan jen kaṃṃoolol Anij ilo jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk Anij im kōpeḷḷọk iien in Anij, kōmij kajjitōk ippaṃ Irooj bwe kwōn clear būruōm Anij. Clear men otemjej ilo kōm ad. Irooj, kōmij jar Anij bwe kwōn kōkāāl Jetōb ko aṃ Anij ilo jota in rainin. Jetōb Kwōjarjar, Kwōjarjar, iien in ej aṃ Anij, kōrọọl armej ro aṃ Anij. Irooj, kwōn lotok kōm ilo jota in rainin Anij. Kwōn tōl kōm Anij, ajuon meeting Anij, ilo ad lead kōm ilo nōbar Anij. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok, itok im tōl kōm Anij. Kōṃṃan bwe aikuj eo aṃ Anij en eṃṃakūt ilo jota in rainin. Kōṃṃan bwe kōmin eñjake ta kwōj pojak in letok ñan kōm Anij. Koṃṃool Jisōs. Kōjeraaṃṃan aolep service ko an King rej kōṃṃan rainin Anij. Aolep karijeran ro rej itok im deliver naan eo aṃ Anij, Irooj, ij jar bwe kwōn kapit er. Kōjeraaṃṃan er ilo jota in rainin Anij. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm men eo pojak in roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm ilo jota in rainin. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ. Lotok kōm ilo etaṃ Jisōs. Kōjeraaṃṃan jidikdik ñan rūtto ilo etaṃ Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Eṃōj ke ren ñan neighbor ṇe im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Come on, Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo jota in. Āindein eo. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im kautiej Anij ilo jọteen in. Bōlatak eo, O Irooj, bōlatak eo, bōlatak Kraist kōmij kautiej eok. O Irooj. Eṃṃan im kōrā ippān doon. Tōpḷatak eo. Tōpḷatak eo. Tōpḷatak eo. O Irooj. Irooj. Ijin. Jetōb Kwōjarjar. Ḷọk ilo būruō rainin. O kwōn kajoor eō im kōj eō ñan nebar ri lọmọọr. Ij nebar ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kaiboojoj eok Irooj. Pād ijin. Irooj. Kwōjarjar, ebbōk ilo būruō. Kakajoor eō im kaanemkwōj eō. Ij kōṇaan nebar ri lọmọọr. Ij nebar eok. O ij nebar eok. Kōṃṃan bwe emour eō kaiboojoj eok. Ewōr juon alen. Ibūruō ri lọmọọr. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lale kōn debwāāl eo. O ke iar jerọwiwi, iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk ear tōlḷọk, tōlḷọk bwe in. Bar juon, ewōr juon. O, ewōr juon naan ibūruō. Naan ri lọmọọr. O Jisōs, koṃṃool. Alekel kōn debwāāl eo. Iar jerọwiwi, iar jerọwiwi. Tōlḷọk bwe in, tōlḷọk, tōlḷọk. Oh, Jesus, come on. Bōtōktōk ear tōlḷọk, tōlḷọk bwe in erreo. Hallelujah. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon jọteen eṃṃan. Kōmij itok bwe kōmin kautiej eok, kōmij itok bwe kōmin nōbar Anij eo am emour. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin, kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Āt eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool. Come on, armej ro an Anij, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kobrak lowaan ṃwiin. Aō lowaan ṃwiin kōn nōbar im utiej ñan Jisōs. O, eñin unin am pād ijin. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin kautiej eok im kōmin nōbar eok. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. O Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O Irooj, koṃṃool. Ejjeḷọk iien eṃṃanḷọk jān am itok iṃaan mejaṃ. Eñin unin am itok jọteen in bwe kōmin itok im kautiej eok, kōmin nōbar eok. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen joḷọk jidik iien im honor e Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe en lotok eok ilo jibboñin ak jọteen in ḷọk rainin. Jetōb Kwōjarjar. Ri lọbūruō. Aiboojoj. Kijeek wōt ḷọk, jiñjake, Jetōb Kwōjarjar. Jen lōñ ñan ṃaan, Jetōb Kwōjarjar, uri lọbūruō. Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Tile eok iiō im aiboojoj. Kijeek wōt ḷọk, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, uri lọbūruō. Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar. Kiiō aō aiboojoj, kwōjarjar im kajoor. Kijeek wōt ḷọk, ijeñjake, Jetōb Kwōjarjar. Kijeek wōt ḷọk, kijeek wōt ḷọk. Jetōb Kwōjarjar. Ippān doon kijeek wōt ḷọk. Kijeek wōt ḷọk. Ijeñjake. Hallelujah. Hallelujah. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. I exalt thee. I exalt thee. I exalt Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Exalt thee. I exalt thee, O Lord. Ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Come on. I exalt thee. We exalt your name. Exalt thee. I exalt thee, O Lord. We exalt, exalt thee. We exalt thee. O Lord. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan, we exalt. We exalt thee, O Lord. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jọteen in, kwōj aikuj jar. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ, kwōj aikuj kemour. Ak bōlen elōñ ro nukuṃ im rej pād ilo nañinmej im kōṇaan itok im jutak kake er. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein, rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Ak bōlen ewōr juon men eo kwōj aikuji Anij kake ilo jọteen in. Bōlen ilo kapijuknen ak jikin jerbal, kōṇaan bwe jen jar ippaṃ. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ij lewōj aolep rein rej jutak ijin bwe Irooj kwōn bōktok kemour eo aṃ. Uñūr rein rej nañinmej. Bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Complete healing ilo etan Jisōs. Complete healing ilo etan Jisōs. Uñūr kajjojo rein, rein nukier, Irooj ña ij jar bwe kwōn bōktok kemour. Rein rej tune in ilo jọteen in im elōñ nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kōmij kūr ñan Anij eo am eḷap, Anij eo emaroñ kemour. Kōmij jar bwe kwōn bōkḷọk nañinmej kein rej pād ilo ānbwin. Aolep disease, Irooj, bwe kwōn bōkḷọk jān ānbwin kein. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kwōn bōkḷọk jān ānbwin in. Nañinmej in tōkan, ejjeḷọk jikūṃ. Nañinmej in kūrro. Nañinmej ko jet im rej pād ilo ānbwin. Kōmij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein im rej aikuj kemour. O, ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo jọteen in. Uñūr kajjojo rein rej jutak ijin. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Uñūr kajjojo family kein. Aolep struggle ko rej face, Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Aolep men ko rej iooni ilo rainin, Irooj, kwaḷap jān ta kein im rej jab maroñi. Ij lewōj kajjojo family kein. Ij lewōj aolep rein rej tune in bwe Anij kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe, Irooj Jisōs. Kemour rein rej aikuj kemour. Kaketak rein rej aikuj ketak. Rein rej ṃōk im ṃōjṇọ ānbwinnier, kwōnaaj bōktok refresh im refresh er ilo jọteen in im kakajoor er, Irooj Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok āinwōt juon Anij eo eḷap, Anij eo eḷap jān nañinmej, Anij eo emaroñ kōṃṃan men in bwilōñ ilo mour kein am. Kōmij kūr ñan eok ilo jọteen in bwe kwōn jipañ kōm, kake ñan kōm, letok ñan kōm, meet-i aolep ban ṃōjṇọ kein, kemour kōm jān nañinmej kein rej pād ilo ānbwinnōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjro naaj ippān doon im jar. Ewōr jete tōmak Anij kōn men in aikuj eo an? Ij ba ewōr jete tōmak Anij kōn men in kabwilōñlōñ? Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Rikaki Tino itok im bōk ṃaik in im lead kōj ilo adwōj jar. Ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Im nōbar eok ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn armej in ilo tuanmiiñ im ilo tuanbwijmaroñ Irooj. Elōñ aikuj ko ilo bōro kein kajjojo Irooj, ña ij jar im lewōj er Irooj Jemalañ bwe kwōn kake im meet aikuj kein aer Irooj. Im barāinwōt rein rej tuning in Irooj Jemalañ ilo jọteen in rainin Irooj Jemalañ. Ejjeḷọk men epen ñan eok, kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist bwe kwōnaaj kōṃṃan men otemjej. Ij jar im lewōj aolep armej rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin, family kein ilo Kings Irooj Jemalañ. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jemalañ. Ña ij jar kōn kake eo aṃ bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jemalañ. Meñe kōm ar jab kwaḷọk aikuj kein am, ak kwe jān ioon throne eo aṃ kwōjeḷā men in aikuj otemjej bwe kwaar kōṃanṃan kōm Irooj. Ij jar im lewōj armej rein bar juon alen bwe kwōn kake ilo jabdewōt wāween. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Ña tōmak ej juon men eo ejiṃwe ñe jenaaj kotak rikaki rein ad, Doctor James Marocco im Pastor Colleen, im barāinwōt rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan, Pastor Billy. Irooj en letok kajoor ilo ānbwinnier, bōkḷọk nañinmej, letok ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Amen. Ewōr jete ej iọkwe rikaki rein aer? Ij ba ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie ilo adwōj kotak rikaki rein ad ilo jọteen in? Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn rikaki rein kwaar kāālōt er bwe ren tōl kōm Irooj Jisōs. Ij lewōj Doctor Marocco im Pastor Colleen, lewōj pastor in jemām, pastor in jinām, Pastor Judge im karejeran. Kōmij jar kōn continue kemour ioon rein rej nañinmej ilo ānbwinnier Irooj Jisōs. Bōktok kemour eo aṃ ioon rikaki rein. Jar bwe kwōn bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād. Bōktok kajoor ilo jọteen in. Kōmij kūr ñan Anij eo am emour, Anij eo ewōr kajoor ilo e. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. O, nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im nōbar, al im nōbar, al im nōbar, al im nōbar ñan Deio Anij tulsek, ñan Deio Anij kajoor, ñan Deio Anij ijindeo, ñan Deio ipindeio, ñan Deio Anij tulsek, ñan Deio Anij kajoor, ñan Deio Anij ijindeo, ñan Deio ipindeio. Nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im nōbar, al im nōbar, al im nōbar, al im nōbar ñan Deio Anij tulsek, ñan Deio Anij kajoor, ñan Deio Anij ijindeo, ñan Deio. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ña ijaje ewōr ke iien eṃṃan jān aṃ itok iṃaan mejān Jisōs? Ejjeḷọk bar iien eṃṃanḷọk. A iien ko de kein reṃṃan ej ilo aṃ itok im kautiej Anij eo ej Kiiñ im ej Irooj im ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ilo jota in ba amen. Praise God. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jota in, im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok ilo service kein ilo King, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ, call ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Marshallese. Amen. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad en ba amen. Ekwe jouj maroñ ke karuwainene aolep family, include kwe im ña. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, global pastor, im kobaḷọk president eo ad, im rikaki ro rej tōl kōj jided im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Ijeḷā kwōlukkuun kar kōṇaan continue ṃōñā ta eo kwaar kōpooj ilo jota in, ak kwaar kōjekdọọn, ak kōjekdọọne im kōṃṃan bwe kwōn pād ilo jota in. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Anij en kōjeraaṃṃan eok im family eo aṃ ilo aṃ kar likūt iien ko aṃ reṃṃan im kobatok ilo jota in. Ekwe, bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan. Jouj naaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe juon wōt announcement jekōṇaan karoñ aolep ilo jota in. Ālikin wōt service in ñe jouj maroñ pād wōt bwe jouj jen lale ta ko rekkar bwe jen kōṃṃani, kōṃṃan oktak im kōṃṃan kajjiṃwe. Im kajjitōk ippān aolep ri eklejia ñe jouj maroñ pād wōt ilo jota in. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ bōktok ñan kōjwōj ilo jota in. Ewōr jete ri jeraaṃṃan epojak in leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo an en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ? Ikōṇaan bwe kōjro en ālikḷọk Baibōḷ ko ad ñan 2 Korint, ña ij riit 8 jebta, 1 eoon laḷwaj. 2 Korint 8 jebta. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwōnaaj lale title ṇe tulōñ in jeṇe kwōj itōn riiti ilo jebta ṇe, ej ba wāween an ri Kristian leḷọk. Im jej itok bwe jen lale wāween an Paul kōnono Kōn wāween an ri Kristian leḷọk. Ña ij riiti juon eoon leḷọk ej ba, ro jeim im jatim, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā, koṃwin ta? Koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak. Kōn jouj, aolep ren ba jouj. Kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. 2 eoon, raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni. Ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer ṃool ilo men in leḷọk ko aer. Ilo men in ta? Come on, ilo men in ta? Ilo juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Amen. Meḷeḷein, eñin ej kiiō ñan kōjro bwe kōjro naaj leḷọk, Anij ej honor-e leḷọk ko ad. Jej lo example in ilo an Paul kōnono kake kōn armej rein ilo Masedonia. Meñe raar armej in jerata, meñe raar ioon men ko repen, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Ebajeet? Kōnke rejeḷā wōn eo rej jino ippān ilo jeraaṃṃan ko aer. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kajjojo raan. Anij ej kōjeraaṃṃan kwe im ña. Amen. 2 eoon ej ba raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, raar kwaḷọk aer eṃṃool, raar kwaḷọk aer eṃṃool, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Amen. Jọteen in jej itok bwe jen kwaḷọk ad eṃṃool kōn jeraaṃṃan kein Anij ej kōjeraaṃṃan kōj ilo kajjojo raan. Amen. Ej itok juon iaan brother in im kajjitōk im ba, rikaki, etke kwaar jar? Kōn jarrūt in kwaar jar kake, Irooj en bōk jerbal ñan ro rejjab leḷọk. Kōnke Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Ejjeḷọk ej ba amen. Im aolep ro rej jerbal, jab kọọte Anij. Ejjab itok jān kiiō. Kwōnaaj lo ta in ña ij kōnono kake. Ebajeet? Kōnke kwōj kalikjab ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Im juon ṃōttan joñoul ejjab an armej, ej an Anij. Im eñin unin aō kōṇaan encourage eok. Bajeet? Kōjro en jab tipi Anij, kōjro en jab kọọte Anij ilo jeraaṃṃan ko an ej kōjeraaṃṃan eok. Elōñ ke ri Kristian lowaan ṃwiin en ba amen? Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ña iar jab tōmak men in. Ña iar jab lo result. Ālikin aō juon ṃōttan joñoul, ña ij lo an Anij kōjeraaṃṃan. Ña ij lo an Anij kōjeraaṃṃan. Ñe ej waḷọk ñan eō, emaroñ in bar ñan kwe. Ñe kwōnaaj juon armej in pokake. Aolep ren ba pokake. Jej lo ta in im Paul ej kōnono kake kōn armej rein ilo Macedonia. Meñe raar ioon, meñe raar jeraṃōl āinwōt kwe im ña, ak raar jab meḷọkḷọk ijo an Anij. Ebōd crowd in ij kwaḷọk ñan er. Amen. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet ej an Anij. Bar juon alen, armej ro ilo King, lale bwe kōjro en jab kọọte Anij. Eñin unin arro ioon apañ. Kōjro ej aikuj jān raan ñan raan. Kōnke kōjro meḷọkḷọk ta eo kōjro kar kōṃṃane ṃoktata. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Ña iban jook in ba men in im iban mijak in kwaḷọk kake. Ebajeet? Kōnke ej kiiō ñan jeraaṃṃan. Ej ilo aṃ leḷọk ijo an Anij. Amen. Kwōpojak in leḷọk ilo jọteen in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak envelope. Juon ṃōttan joñoul. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Hallelujah. Wāween leḷọk ilo online, pād ilo screen ṇe. Ak ej bar dedeḷọk aer kwaḷọk ilo minit ko rej mootḷọk. Wāween leḷọk. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online, leḷọk ilo online. Praise God. Hallelujah. Kwōpojak in leḷọk ilo jota in ñan wōnṃaanḷọk im jar. Jisōs, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ kakeememej kōm. Ilo an Paul kar kwaḷọk kōn armej rein ilo Macedonia. Meñe raar armej in jeraṃōl, meñe raar jerata, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Jota in kōmij itok bwe kōmin lewōj jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein ilo jota in. Kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Eo ej jeor im kōlmaro, enaaj bar wōnṃaanṃaar im kōlmaro, ak eo ej jeor im debō, enaaj ṃaanṃaar im jeraaṃṃan. En jabdewōt armej en wōt an pepe ilo būruon en ri-neen leḷọk. Jab kōn kōlmaro kab ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō leḷọk. Jab kōn kōlmaro kab ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō leḷọk. Jabdewōt armej en wōt an pepe ilo būruon en ri-neen leḷọk. Jab kōn kōlmaro kab ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō leḷọk. Jab kōn kōlmaro kab ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō leḷọk. Jabdewōt armej en wōt an pepe ilo būruon en ri-neen leḷọk. Jab kōn kōlmaro kab ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō leḷọk. Jab kōn kōlmaro kab ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo eṃōṇōṇō leḷọk. A eo ej jeor im kōlmaro, enaaj bar wōnṃaanṃaar im kōlmaro, ak eo ej jeor im debō, enaaj ṃaanṃaar im jeraaṃṃan. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Praise God. Lord, I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender. Savior, I surrender. Bar juon ippān doon, Lord, I surrender. Surrender all. Yes, I surrender. I surrender all. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eḷḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 5 jebta. Kōj jenaaj riiti 1 eoon leḷọk wōj ñan 13. Ilo ad jutak wōt, continue kautiej naan kein an Anij ilo ad itok im riiti naan kein an. 1 Korint 5 jebta, 1 ñan 13. Amen. Hallelujah. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Ekwe jouj jenaaj riit 1 eoon leḷọk wōj ñan 13. Ñe kwō pojak, jouj jenaaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ebuñbuñ ke ewōr iaami ej pālele waan, im joñan an nana men in koṃij kōṃṃane, koṃ le jān ri-peik in raṇ. Bwe ij roñ ke juon eṃṃaan ej bōk lio kein karuo pāleen jemān, innām iaan an utiej būruōmi. Koṃwin kar obrak kōn būroṃōj im joḷọk armej eo ear kōṃṃan rot in jān bwiljimi. Ak ña, meñe ij toḷọk jān koṃ ilo ānbwin, ij pād wōt ippemi ilo jetōb. Innām ilo etan ad Irooj Jisōs, me eṃōj aō ekajet ḷeo ear kōṃṃan men in enana, āinwōt ñe iar pād ippemi. Ñe koṃ kweilọk ilo etan ad Irooj Jisōs, im ej pād ippemi ilo jetōb, kōn kajoor an ad wōj Irooj Jisōs ej pād ippād, koṃwin leḷọk armej in ñan Setan bwe en kọkkure ānbwinnin, bwe an en maroñ in bōk lọmọọr ilo raan eo an Irooj. Ejjab jiṃwe an utiej būruōmi. Koṃwin jeḷā jabōn kōnnaan eo ej ba, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Koṃij aikuj joḷọk jerọwiwi in eo ej āinwōt kein kauwe ṃor bwe koṃwin kanooj erreo. Innām koṃ naaj āinwōt juon iiōk kāāl ejjeḷọk kein kauwe ie. Bwe ijeḷā ke āindein koṃ bwe epojak kwōjkwōj in kijoone eo ad, kōnke eṃōj katok kake Kraist eo ej ad lamb in kijoone. Innām jen keememej jab kōn bread eo ewōr kein kauwe ṃor ie, kein kauwe in jerọwiwi im nana, ak kōn bread erreo im ṃool eo ejjeḷọk kein kauwe ie. Ilo leta eo iar je wōj ñan koṃ, iar ba koṃwin jab kobaḷọk ippān ro relejōn. Ejjab meḷeḷein aō ba men in bwe koṃwin jab koba ippān ri-pegan ro rej lejōn, im ri-anọṇak, im ri-kọọt, im ri-kabuñ ñan ekjab. Bwe eḷaññe koṃij jab koba ippāer, ekwe koṃij aikuj in diwōjḷọk jān laḷ in. Eñin meḷeḷe eo aō bwe koṃwin jab koba ippān armej eo ej make ṇa etan ri-Kristian, ak ej ri-lejōn, ak ri-anọṇak, ak ri-kabuñ ñan ekjab, ak ri-ruwe, ak ri-kadek, ak ri-kọọt. Aet, koṃwin jab jijet im ṃōñā ippān armej rot in ñan jidik. Ejjab kuṇaō ekajet ri-likin. Anij enaaj ekajet er. Ak ta ejjab eṃṃan bwe koṃwin ekajet ro ṃōttami ke? Āinwōt an jeje ko ba, koṃwin joḷọk armej eo enana jān doulul eo ami. Jen jar. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok mour. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Im jọteen in ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm. Im lewōj utiej im aiboojoj āinwōt juon Anij eo tōllọkin. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj jiroñ kōm. Lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj pojak in ba ñan kōm. Ij lewōj aolep armej rein aṃ rein rej tune in bwe Jetōb Kwōjarjar kōnono ñan kōm, kōketak kōm ilo jọteen in, jān kiiō ñan jeṃḷọkin iien in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Praise God. Hallelujah. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep rein rej bōk kuṇaer ilo ministry. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ kate eok im kōṃṃane ta kwōj kōṃṃane. Volunteer rein, Ikōṇaan barāinwōt bōk iien in im kile eok. Praise God. Title eo iar bōktok ñan kōjro jān naan kein an Anij ilo jọteen in ej ba, Anjọ jān Kapo. Anjọ jān Kapo. Im ña iar jino kōn kajjitōk in, ewi wāween ad anjọ jān kapo? Ak kōjro naaj kalimjek naan in kapo. Kapo ej juon tool eo Setan rainin ej kōjerbale ñan kapo elōñ likao im jiroñ ro rej jerbal ñan Anij im kōṃṃan bwe en kapook er. Amen. Im jej wonder, jej bwilōñ kōn ta ko rej bōk jikier. Ebajeet? Kōnke devil eñin jerbal eo an ej itok bwe en kapo elōñ ro rej ṇa etaer ri Christian ak Christ-like. Amen. Im ta eo ej kōṃṃane ej kapook er? Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ri kọọt ej itok bwe en kọọt, ṃane, im kọkkure. Jisōs ear ba naan kein, iar itok bwe in letok mour ñan kōjwōj kajjojo. Amen. Eñin unin an Jisōs kar mej ioon debwāāl, bwe en itok bwe en kakajoor kōjro, kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kwe im ña, bwe kōjro en dipuk aolep men in kapo. Aolep ren ba kapo. Kajjojo raan jej ioon kapo. Jej ioon kapo ilo kapijuknen. Jej ioon kapo ilo jikin jerbal. Jej ioon kapo ilowaan jikin jar. Jej ioon kapo inamwejān jikin jar. Jej ioon kapo ijoko otemjej. Im devil ej kōjerbal kein, ak kōjerbal tool in āinwōt juon kein an kọkkure elōñ ri Christian rainin. Ak kwōnaaj lale kapo, kapo ejjab jerọwiwi. Kapo ej juon men eo me ej itok bwe en tōlḷọk eok ñan ta eo me kwōj pojak in kōṃṃane. Im devil ej kōjerbal kapo āinwōt juon tool. Amen. Jilu men ko ej itok bwe en kōṃṃani. Nōṃba 1, ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure, im kōjepepelọk. Amen. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej ba ñan kōj ilo jọteen in. Rijjilōk Paul ej jeje ñan ri Korint im kwaḷọk ñan er bwe jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Meḷeḷein, ejjeḷọk joñan jerọwiwi ippān Anij. Amen. Ilo iien eo kōjro ej uñūr jerọwiwi, Anij ej eṃṃakūt jān mour ko ad. Anij ej etal jān kōj. Ebajeet? Kōnke jerọwiwi ej bōk jikin. Amen. Ejjeḷọk joñan jerọwiwi ippān Anij. Jān jerọwiwi eo edik ñan jerọwiwi eo eḷap, Anij ej kalimjeke ilo juon wōt wāween. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Mour kwōjarjar. Aolep ren ba mour kwōjarjar. Jej aikuj in mour kwōjarjar. Ri Christian ro ilo jọteen in, eñin men eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane, mour kwōjarjar. Kajjojo raan jen mour kwōjarjar. Kajjojo iien jen mour kwōjarjar. Jen diki men ko renana im jen iọkwe men ko reṃṃan Anij ej letok ñan kōj. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, ej juon men epen? Aet, ak ilo Kraist ej letok ta? Kajoor. Bwe kwōn jab deḷọñ ilo kapo. Jisōs make ear ba naan in ñan ri kaḷoor rein. Eñin kii eo bwe kwōn jab deḷọñ ilo kapo. Ewi? Jar. Koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Amen. Ebajeet? Kōnke eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen mour kwōjarjar. Jen mour kwōjarjar. Reiwōj ñan armej ṇe itūrū im ba ñan e, jej aikuj in mour kwōjarjar. Kwōj aikuj in mour kwōjarjar. Amen. Jej aikuj in mour kwōjarjar. Ebajeet? Ilo iien eo kōjro naaj ḷōḷọk, kōjro naaj luuji ta eo Anij ej pojak in letok ñan kōjro. Im Paul ej ba ilo 7 eoon, ej ba koṃij aikuj juḷọk jerọwiwi in. Amen. Koṃij aikuj juḷọk aolep jerọwiwi. Imaroñ ke in encourage eok ilo jọteen in, etal jān jerọwiwi eo ej kōṃṃan bwe kwōn paralyze. Amen. Etal jān ta eo eto aṃ imminene kake. Etal jān ta eo ej kōṃṃan bwe kwōn paralyze. Etal jān ta eo ej kōṃṃan bwe kwōn stuck ijo kwōj stuck ie. Ak kwōn mour kwōjarjar. Ebajeet? Elōñ lōñḷọk men ko Anij ej kōṇaan letok ñan kwe im ña, reḷḷapḷọk im reṃṃanḷọk. Amen. Kwōkōṇaan kōṃṃan oktak. Ak ewōr juon men eo ej dāpij eok. Kwōkōṇaan etal jān ta eo ej dāpij eok. Im kajjitōk eo in ewāween bwe in eṃṃakūt jān ta eo ej dāpij eō. Eñin men eo ej kōṃṃan bwe kōjro en maroñ in dibuk ta kein repen, ej mour kwōjarjar. Rikaki in jemed ear kwaḷọk elōñ raan remootḷọk kōn naan in mour kōn le ko leen Jetōb. Ebajjeet ej key eo ñan kwe im ña āinwōt jet ri Kristian. Amen. Bwe ñe jeban mour kōn le ko leen Jetōb, innām jemaroñ in rōḷọk jān ta eo Anij ej kalimjek kōjro bwe kōjro en kōṃṃane. Amen. Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, koṃij aikuj joḷọk jerọwiwi in eo ej āinwōt kein kauwe ṃor. Meḷeḷein, jab ikkure ippān jerọwiwi. Amen. Ejjeḷọk 50-50. Ejjeḷọk 50 ri Kristian im 50 jab ri Kristian. Ak ta eo Anij ej ba, jen 100% ri Kristian. Imaroñ roñ amen. Bwijin amen ilo jọteen in. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kajjitōk eo in ñan kōjwōj ilo jọteen in, ewāween an juon Anij eo ekwōjarjar pād ibwiljin ro rejjab kwōjarjar? Ikōṇaan bwe kōjro en bōjrak im kalimjek kajjitōk in. Ewi wāween an juon Anij eo ekwōjarjar pād ibwiljin ro rejjab kwōjarjar? Amen. Ruo men ko Anij ej ba ijin. Nōṃba 1, Anij ej ba koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Eñin men eo Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane. Ruo, Anij ear kōṃṃan juon men eo ekwōjarjar im ej waḷọk ilo karōk in eṃ nuknuk eo. Ewi? Ri Livai ro raar pād wōt itūrin eṃ nuknuk eo, ebajjeet, bwe ren kōjparok armej ro jān illu, aolep ren ba illu, jān illu an Anij. Kōjro jab kōṇaan kōttar an Anij illu ippārro kōn ta eo kōjro ej kōṃṃane. Im ḷōmṇak bwe ejjeḷọk ej loe ta eo kwōj kōṃṃane. Ḷōmṇak bwe ejjeḷọk enaaj lo im roñ ta eo kwōj kōṃṃane. Emaroñ ilo kapijuknen. Emaroñ ilo jikin jerbal. Amen. Jej aikuj in kōjparok, ebajjeet, kōnke illu an Anij en jab bōk jikin. Jej aikuj in mour kwōjarjar, ebajjeet, kōnke illu an Anij en jab bōk jikin ilo ta eo kōjro ej kōṃṃane. Amen. Pris ro rej kakōḷḷe in ro rerreo im ro rejjab erreo. Anij ear letok kien ko an. Ej kōllaajrak men ko rerreo jān men ko rejjab erreo. Amen. Nōṃba 3, ānemān an kōnono ñan kōj ilo kalliṃur ekāāl. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo bok in Matu 15 im 19 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, bwe jān būruon ej itok ḷōmṇak ko rettoon im rej tōl ñan uror im lejān im kọọt im riab im kōnono ṇae ro jet. Amen. Imaroñ ke ba ñan eok ilo jọteen in kōjparok eok jān area kein. Ebajjeet, emaroñ in tōl eok ñan mej. Emaroñ in tōl eok ñan ijo me Anij ejjab kōṇaan bwe kōjro en ilọk ñan e. Im Matu ej kwaḷọk ijin bwe jān būruon ej itok ḷōmṇak ko rettoon im rej tōl kōj ñan uror, lejān. Jisōs ear bōktok juon meḷeḷe ekāāl ej ilo condition in, jetōb eo aṃ ilo būruōṃ. Amen. Jemaroñ in ba kōj ri Kristian, ak ñe jenaaj kadeḷọñ men ko rettoon im enaaj kōṃṃan bwe en ajeded āinwōt juon nañinmej eo ej ajeded ilo mour ko ad. Ilo iien eo kōjro ej jerọwiwi, ilo iien eo kōjro ej bōd ṇae Jisōs, ej ba āinwōt juon nañinmej eo ej ajeded. Amen. Eñin unin ad encourage eok bwe jen mour kwōjarjar. Ebajjeet, kōnke kōjro en jab pād ilo ta in kōjro ej roñjake ilo jọteen in. Jemaroñ in ba kōj ri Kristian, ak ñe jenaaj kadeḷọñ men ko rettoon, innām jerọwiwi ej bōk jikin. Jemaroñ in ba kōj ri Kristian, ak ñe jenaaj allow men ko rettoon im Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki, innām mej ej bōk jikin. Bok in Jemes ej ba ijin, ej ba mej wōt ej bōk jikin. Amen. Hibru 12 kab 15 ej ba koṃwin lale Bwe en enjeḷọk, ej oktak likḷọk jān jouj. Jān ta? Come on, jān ta? Jān jouj an Anij. Amen. Lale bwe koṃwin, lale bwe en enjeḷọk ej oktak likḷọk jān jouj eo an Anij. Ilo bar juon wāween, kwōn jab bōjrak kōn ta eo me kwōj ioone. Kwōn jab bōjrak jān ta eo kwōj face-i. Kwōn jab bōjrak jān ḷabwilōñ eo kwōj face-i ilo mour. Amen. Koṃwin jab oktak likḷọk jān jouj an Anij. Koṃwin lale bwe en enjeḷọk ej erom āinwōt juon mar eo emeo, eo ej eddek im kọkkure elōñ armej kōn an baijin. Amen. Eñin ej jerọwiwi. Ilo iien eo kwōj kadeḷọñ jerọwiwi, ej āinwōt juon baijin. Im kōṃṃan bwe aolepen total mour eo aṃ en paralyze. Ekwe kwōj tok ñan side eo an Jetōb, aolepen mour in jetōb eo aṃ en paralyze. Amen. Ewōr jete ri Kristian ña ij kōnono ñan e ilo jota in ba amen. Aolep ri Kristian ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist, kōjparok bwe kōjro en jab āinwōt armej rot in. Amen. Kōjparok eok. Ebajeet? Kōnke kwōn jab baijin. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ba, kwōn jab baijin. Amen. Kōjparok eok bwe kōjro en jab baijin. Kōjparok eok bwe kōjro en jab jerọwiwi. Kōjparok eok bwe kōjro en jab etal ñan hell. Eñin unin ad kōjparok kōj. Kōjparok ta ko jej ba. Kōjparok ta ko jej ḷōmṇak kaki. Kōjparok jerbal ko ad. Ebajeet? Kōnke kōjro en jab end up pād ilo mejindeeo. Kwōj jab kōṇaan bwe juon armej rot in. Kwōj jab kōṇaan bwe kwōn juon armej rot in. Ij tōmak kōṇaan eo an Anij ñan kōj bwe jen anjọ. Ewi wāween bwe in anjọ? Jej aikuj in anjọ. Amen. Jej aikuj in anjọ. Ta unin an Setan kattoon kōj? Bwe jen likjab jān kūr eo an Anij. Etke Setan ekōṇaan bwe jen ettoon? Etke Setan ekōṇaan bwe jen jerọwiwi? Kōnke jen jab pād ilo kūr eo an Anij. Amen. Wāween an Setan kọkkure kōj. Nōṃba 1, ilo jeṃdoon ak jeṃjerā ak jeṃdoon ko ad. Amen. Eñin unin an ad encourage kōjwōj bwe jen lale wōn ro jej bwebwenatok. Lale ta ko jej ba. Amen. Kōnke emaroñ in itok im kapo kōjro ilo jeṃdoon ko ad. Amen. Kōjro en kar jab ba ta kōjro ba, ak kōjro ba. Ilo ta? Ilo jeṃdoon ko ad, ilo jeṃjerā ko ad. 1 Korint 5 jebta im 9 eoon, ilo lōta eo iar lewōj ñan koṃ, iar ba koṃwin jab kobaḷọk ippān ri lejān raṇ. Amen. 1 Korint 15 im 33, koṃwin jab āinwōt ri bwebwe, kobaḷọk ippān ri nana ej kọkkure ṃwil eṃṃan. Ekwe Paul in ej kōnono ijin im ba ñan kwe im ña bwe kōjro en jab kobaḷọk. Ebajeet? Kōjro naaj pād ilo jerọwiwi. Kōjro naaj po ilo ta eo kōjro en kar jab po ie. Ta eo juon ej kōṃṃane ilowaan family eo an, ej jelōt aolepen armej ro ilo family eo an. Ta eo juon ej kōṃṃane ilo kapijuknen eo an, ej jelōt aolepen kapijuknen eo an. Ñe kwōnaaj jerọwiwi, aolepen family eo aṃ im jerọwiwi. Ṃool men in. Ej jelōt aolepeer im bōktok jerata. Im men eo āliktata, ewi wāween bwe in anjọ jān kapo? Keememej bwe ewōr juon ri karreo eo ej ilo bōtōktōkin Jisōs. Eñin unin an kar Jisōs mej ioon debwāāl, bwe en tọọrḷọk da eo daan im karreo kōj jān aolep jerọwiwi ko ad. Amen. Hibru 9:13 ñan 14 ej wōnṃaanḷọk im ba ijeṇe. Ak men eo jinoin tata kwōj kōṃṃane ej kwaḷọk jerọwiwi eo aṃ. 1 Jon 1:10 eoon, eḷaññe jej ba jaar jab jerọwiwi, jej kariab Anij. Im naan ko an rejjab pād ilo kōj. Jemes 5:16 ej ba kōn men in koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon bwe koṃwin maroñ mour, bwe jar an juon ri-wānōk ekajoor im eḷap tokjān. Amen. Eñin unin ad kōṇaan open ñan aolep bwe jen share ta ko jej likjab kaki im jar kōn doon, kakajoor doon. Amen. Baibōḷ ej ba jar in ej juon jar eo ekajoor, eo ej bōktok kajoor. Amen. Riiti naan ko an Anij, naan ko rej katakin eok bwe kwōn anjọ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jota in? Jar im kōtḷọk bwe armej ren jar kake eok bwe kwōn mour kwōjarjar. Aolep jibboñ jej kotak kajjojo family ko ilo King. Ebajeet? Kōnke Irooj en bōktok kōjparok eo an ioom. Meñe kwōj kiki im ñakḷọkjeṇ, ak kwōpād ilo jar. Meñe kwōj poub ilo jikin jerbal eo aṃ, ak kwōpād ilo jar. Amen. Kōjparok eok im family eo aṃ. Ilọk jān nana im dāpij mour eṃṃan. Im men eo āliktata, kajook jerbal ko an tebōḷ. Aolep ren ba, kajook jerbal ko an tebōḷ. Ilo iien eo kwōj ioon men ko reppen, kajooke. Im ba ejjeḷọk jikūṃ. Ejjeḷọk jikūṃ ilo mour eo aō. Ñe riab ej itōn bōk jikin, ba ñan riab im ba riab, ejjeḷọk jikūṃ ilo mour eo aō. Ñe excuse ej itōn bōk jikin, ba ñan excuse im ba excuse, ejjeḷọk jikūṃ. Kajook jerbal ko an tebōḷ. Amen. Ebajeet? Kōnke kōjro en mour kwōjarjar. Im eñin kōṇaan eo an Anij in ñan kōj bwe jen mour kwōjarjar. Ewi wāween bwe jen anjọ jān kapo? Kajook jerbal ko an tebōḷ. Elōñ kwōj roñ aer kōnono negative, ba ñan negative, ba negative, ejjeḷọk jikūṃ. Amen. Hallelujah. Elōñ men ko kwōj itōn kōṃṃani im rej jab eṃṃan, kajooke. Amen. Iakwe lel, kajook iakwe lel. Ruṃwij, kajook ruṃwij, ba ruṃwij jān Setan. Ejjeḷọk ej ba amen. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kajook jerbal ko an tebōḷ. Kajooke bwe en jab bōk jikin ilo mour eo aṃ. Kajooke. Ewōr jet enaaj kajook jerbal ko an tebōḷ ilo wiik in. Amen. Kwōnaaj ḷọk rijḷọk ilo raan eo ilju, kwōlukkuun kōṇaan kiki, kwō ba kiki, ejjeḷọk jikūṃ. Ij kajook eok ilo etan Jisōs. Amen. Kwōn ba amen. Im jota in jenaaj kajook tebōḷ ilo ad wōj naaj ba ñan Irooj bwe en letok ñan kōj kajoor in. Ewi wāween bwe jen anjọ? Ilọk jān nana im mour eṃṃan. Ewi wāween bwe jen anjọ? Kōjparok eok im family eo aṃ. Ewi wāween bwe jen anjọ? Jar im kōtḷọk bwe Anij en kakajoor eok im kwōn mour kwōjarjar. Ḷalem kii ko iar bōktok ñan kōjro ilo jota in. Ewi wāween bwe jen anjọ? Armej ro an Anij ilo jota in, lale kwaar kōpeḷḷọk kōjām ñan ri nana eo. Baibōḷ ej ba ej āinwōt juon lion eo ej itok bwe en lale ia eo kwōṃōjṇọ ie bwe en kọkkure eok. Bwe jen ri Kristian eṃōj aer etal jān kūr in an Anij kōnke rebooḷoḷ. Ak iar kōnono kōn naan in katōt eok ippān Anij. Ebajeet? Kōnke kwōn jab ebooḷoḷ. Aolep ren ba ebooḷoḷ. Kwōn jab ebooḷoḷ. Ak kwōn katōt eok. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jota in? Ewi wāween bwe in anjọ? Ewi wāween bwe jen anjọ? Kwe ededeḷọk aṃ roñjake ta kein kōjro ar kōnono kaki ilo jota in. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewi wāween bwe jen anjọ? Ña ijaje ta eo kwōnaaj face ilo wiik in. Ak eñin men ko kōjro naaj kōṃṃane. Amen. Kōjro naaj kajook jerbal ko an ri nana eo bwe en jab allow ilo mour ko ad. Ñe ej speed limit eo enaaj ba 25, kajook 25, im ba 25, eñin ej speed eo ña ij ḷoore. Amen. Im jọteen in, jenaaj kajook jerbal ko an devil. Ña ijaje ta eo kwōj face e ilo mour eo aṃ. Im jọteen in kwōnaaj kajooke. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewi wāween bwe jen anjọ? Anjọ jān kapo. Anjọ jān kapo. Anjọ jān kapo. Koṃṃool Irooj kōn naan in. Aet ejjab jide bwe kōmin roñ ta in kwōj jiroñ kōm. Kōm maroñ pād ijin im diwōjḷọk ioon men ko reppen. Im kwōj kwaḷọk ñan kōm wāween am face i ta kein kōm pojak in face i. Kōm naaj kajook jerbal ko an ri nana eo, eo ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepepelḷọk. Bajjek kōn ke kwōkōṇaan bwe kōmin mour kwōjarjar. Kwōj letok ñan kōm mour kwōjarjar ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Jen kautiej e. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Bar juon. Ijuon armej in rūtej bōro, kwōn letok ñan eō juon bōro ettā, bwe in maroñ roñjake ainikiem tok ñan eō. Ewōr aō kōṇaan mour ippaṃ Irooj, meñe men ko reppen rej waḷọk, Jisōs kwōn rom eō kōkāāl iaḷ ko aō. Ijuon armej in rūtej bōro, kwōn letok ñan eō juon bōro. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm. O Master Rilọmọọr, Lion in Judah e, Irooj im Kiiñ, Jisōs Messiah, Kiiñ eo ej tata, ej aō Jabōn ri kōjmour, Irooj in aelōñ ṃae, aiboojoj im kajoor ñan Jisōs. O ekwōjarjar etaṃ Irooj, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej jān rūtej otemjej, leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O ij wōj lep eo ej aolep ñan eok. Ṃool men in joortak eṃṃan. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kwōjarjar. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Kautiej jān ri-utiej otemjej. Eḷak aiboojoj ñan e Irooj. Ej wōj lep eo ñan eok. Aet ṃool men in joortak. Edeḷe ippān doon, ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān ri-utiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan e Irooj. Ej wōj lep eo ñan eok. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. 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 Hallelujah. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm bwe kōmin anjọ jān kapo. Ilo wiik in, kwōnaaj letok ñan kōm kajoor bwe kōmin dibuk aolep men ko reppen kōmnaaj face ilo mour, ilo ājmour.